Wĩw'a ata mũndũ wakwa wĩ vala wĩ, nĩ wĩkwatyo wakwa kana wĩ fiti na wĩ fresh kabisa, na ningĩ nĩ karibu katika channel kĩno kyakwa kya Cambodia TV, na kwĩyĩ ũya wakwa nĩ kũkwetea a maũvoo ũla ũndũ mendee kĩtĩka sana sana kũ ground na kũu mĩtandaonĩ ya kijamii. Na mũthenya wa ũmũnthĩ ve story ĩsie kwĩthĩa yetete mbwembwe sana kũu mĩtandaonĩ, na nĩ kuhusu shughuli ĩmwe ĩkekĩka matukũ 10 mwei wa katano, na wetha nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ nĩ mwaka wa 2025, na ĩĩ ĩkethĩa shughuli ya Kamba Festival. Ti sawa? Yu shughuli ĩno mũthenyanĩ weyo, ve majamaa ala maorganize kana ala mendee kũmbany'a Kamba Festival methĩaa mĩnaa ĩlĩ, ĩla ũmwe etawa Nicholas Kioko na ũngĩ etawa Rick B. Ĩĩ nĩyo ĩla yoo ya katatũ. Show ya mbee nĩyekĩkie, Kamba Festival ya mbee, ya kelĩ yekĩka, na ya katatũ nĩyo ĩno ĩkwĩthĩa mwei wa katano 2025. Na show ĩĩ nĩsiete thĩna vyũ vala jamaa ũũ ũkwĩtwa Nicholas Kioko na mena mwa bro ũsu wake kana mũnyanya ũsu mendee kũmbany'a kyathĩ kĩĩ wĩtwa Rick B maminie kũpost guest artist ũla ũkethĩa katika show ĩno kana katika shughuli ĩno ĩkethĩa matukũ 10, na guest artist maminie kwasya nĩ mũndũ ũkwĩtwa Prince Indah, ĩla ambapo mwana nĩ Mũjaluo, na Akamba mambĩĩe kũlya, ai, na nĩ Kamba Festival, nĩkĩ twambĩĩa ũsaa asanii ma Kĩjaluo nini nini, syĩndũ sya mũthemba ũsu, mamba kũyĩta nzama. Na ĩĩ nĩvo vokie mwana ũmwe wĩtaa Bazuu. Mwana etwa Alex Kasau Katombi, na ningĩ nĩnĩsĩ nĩmũmwĩsĩ Ango wa Mĩtoto, na we avanga ta Ango wa Mĩtoto nake no aumisye mawoni kuhusu issue ĩsu ya mwana ũkwĩtwa Prince Indah kũtw'ĩka tewe e guest artist katika mĩvangĩlĩo kana kyathĩ kĩĩ kya Kamba Festival. Mwana ũsu nũminie kũlika mũtandaonĩ wake wa Facebook na aposti aĩtye atĩĩ, Kamba Festival should be pure Kamba affair. When you include other tribes, it's not a Kamba Festival. Iitwe Kenya Festival. Respect our culture when doing business. I've never seen a Kamba artist in Kikuyu Festival, Luo Festival, Kalenjin Festival, etc. Akamba tũekei kwĩvũthya. Yu asu nĩmo mawoni ma mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau kana Kolokolo avangie wetha nĩ issue ya Kamba Festival yaĩle kwĩthĩa nĩ Kĩkamba kĩthei, yani nĩ Mũkamba mũthei, ethĩtye asanii kĩla kĩndũ nĩ Kĩkamba kĩthei. Na twainia kũinclude, kana twainia kũkũna collabo, kana twainia kũshirikisha kavila ingĩ, yaĩle kwĩtwa Kamba Festival. Nũndũ yu yaĩle kwĩtwa Kenya Festival, nũndũ yĩna kavila mbingĩ vyũ. Na avanga culture itũ yaĩle kũheshimiwa, kana yaĩle ũnengwa ndaĩa ĩla tũkũna viasala sitũ ta andũ. Na avanga we ndoona mũsanii wa Kĩkamba katika festival ya Aĩkũyũ, kana festival ya Jaluo, kana andũ aa makwĩtwa Akale. Na avanga ĩndĩ Akamba tũekei kwĩvũthya. We nũkwĩtĩkĩla na mũndũ ũkwĩtwa Bazuu? Kana kĩĩ nĩ kĩvũthya kya mwana ũkwĩtwa Prince Indah kũtw'ĩka nĩwe guest artist katika show ĩya ya Kamba Festival? Ĩno, kumbuka, Kamba Festival nzĩthĩtwe na mũndũ asu, nũndũ Kamba Festival ya mbee, mũndũ ũla waĩ main act etawa Terence Creative. Na after Kamba Festival yamina ũthela kabisa, andũ nĩmambĩĩie kwĩka ata? Kwete ngewa mbingĩ syambĩĩe ũneenwa. Andũ mainie ũvanga, one show ĩsu ndĩ ya Rick B na Nicholas Kioko, lakini show nzima ĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Terence Creative nũnetie mbesa kũvĩtĩla kũla kwĩ Rick B na Nicholas Kioko, na aseũvya kyathĩ kana aseũvya festival katika Akamba, kana ĩsyĩtwa ya Akamba. Na we aseũvya mbesa na aisyokea kwoo. Lakini festival ya kelĩ ndyeethĩa na kelele mwingĩ. Ĩsu nĩyo guest artist e mũndũ ũkwĩtwa Oga Obina. Andũ nĩmenjoyie, lakini kĩla malalamikie nĩ treatment, kana ũla ũndũ makuiwe kũya katika VIP, syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩla ambapo andũ aingĩ nĩmasye nĩmasumbuawa nĩ mabonza ta mademu, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini ndyeethĩwa na issue ya kĩkavila kana mũndũ angĩ. Lakini ĩno ya katatũ nĩvo ĩsyokeleilye ta ĩla ya mbee, na ĩlilikana mũndũ wakwa show ya mbee ya Kamba Festival. Story ĩno syũkie baadaye after show, lakini ĩno ĩla maminie kwona ũ guest artist, mwana ũkĩkĩtie kwĩka ata, kĩkie kũvya ngwatĩlo na andũ mambĩĩa kũzusha na mambĩĩa kwete story ila, yani mambĩĩa kumya mawoni tofauti tofauti. Yu ĩ, wĩona ata? Wetha nĩ Kamba Festival ĩle kwĩthĩa na Akamba athei. Guest artist, wetha nĩ mũsanii ũla mũkali vyũ, ele kwĩthĩa Mũkamba. Yu ũkethĩa nĩmwe, for example, metĩwe mũndũ ta Bahati nĩ Mũkamba no ĩeleke. Nĩ sawa. Kana wĩona makũnie o kĩndũ kĩla kyaĩle. Ndyĩsĩ, lakini mo me na mawoni moo makwete guest artist Prince Indah, na ningĩ twĩsa kũlikĩla biashara yoo, lakini ningĩ ti ũseo tũkekala nthĩ ta andũ, tũkaeleanwa, tũkamba ĩsyaĩĩsya nyũmba ĩno yitũ, tũtambĩte kwĩka ata? Kumala kũya nza. Kwoou nyie nenda ũnenga mawoni maku katika comment section. Ũndavye nĩ waĩlu kwĩta guest artist kuma ũkavila ĩngĩ, kana guest artist wĩona aĩlwe kwĩthĩa e Mũkamba nũndũ nĩ Kamba Festival. Ndavye woni waku katika comment section. Na wetha nĩ ĩvinda yaku ya mbee kũtembelea Cambodia TV, wose o second o ilĩ kana o ĩmwe, wamba ũsubscribe. Nũndũ nakũie kũsubscribe nĩ mana, na ningĩ wamina kwĩkũ, twĩka kũshukuru sana na Ngai aikũathima. Wetha we nĩwĩthĩawa wĩtũtembelea mara kwa mara, yani kĩla twamina ũpost nĩwĩthĩawa wĩ watch video sitũ, Ngai ndakũathime sana mũndũ wakwa. Ndiena mbingĩ, kasaũ nũminie kwĩka ata kũkoloka. Ti sawa, nĩwĩtie ngima yu, avanga wetha na Akamba mũkũne short Akamba, tweka ũvulany'a. Wetha ti wĩtwa Kenya Festival. Ĩndĩ naku ndũlike va katika comment section ũnenge mawoni, alafu ndikwenda kumĩla mũndũ wa kũmbola mbola. Twĩthĩane katika next video. Adios.